Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda setelah menyampaikan khutbah pada hari raya, "Ya ma'syaran nisa, wahai sekalian perempuan, bersedekahlah kamu. Sesungguhnya aku nampak di neraka ramai daripada kamu." Seorang perempuan berdiri dan bertanya, "Ya Rasulullah, kenapa kami banyak di neraka?" Ketika Nabi mengatakan bersedekahlah kamu, sesungguhnya aku nampak perempuan tu banyak di neraka, bukan ingin beritahu kamu semua masuk neraka, bukan begitu. Ingin memberitahukan adanya perbuatan yang banyak dilanggar oleh perempuan, disebabkan oleh kerana pelanggaran itu ramai perempuan berada dalam neraka. Jadi merujuk bukan kepada jantina perempuan, tapi merujuk kepada perbuatan yang banyak dilanggar oleh perempuan. Jadi kalau perempuan tidak melakukan pelanggaran itu, ya dia jangan merasa dirinya termasuk orang neraka. Kalau dia melakukan pelanggaran itu, ya dia sendiri yang register di situ. Apakah itu? Kata baginda Rasulullah SAW, "Yakthurna al-li'an wa yakfurna al-ashir." Yakthurna al-li'an, suka melaknat, suka maki, suka caci. Yang kedua, yakfurna al-ashir, suka mengingkari ihsan dan kebaikan suami. Sebanyak mana kebaikan dilakukan, satu daripada sekian banyak kebaikan ada yang tak baik, yang diingat yang tak baik. Oleh kerana dua sebab ini yang banyak dilanggar oleh perempuan, Nabi mengatakan, aku nampak ramai daripada penghuni neraka daripada kalangan perempuan, merujuk kepada dua perbuatan yang banyak dilanggar oleh perempuan, yaitu mulutnya dan juga sikapnya kepada suaminya. Hadis ini ingin berbicara tentang besarnya hak suami, baik itu pada ibadahnya si istri akan ibadah yang sunnah yang ada kaitan dengan suami, maka suami didahulukan. Baik itu rumah suaminya yang perlu untuk dijaga, kehormatan suaminya, karena itu rumahnya, itu istananya, itu haknya untuk tidak memasukkan sesiapa yang tidak disukai oleh suaminya, melainkan dapat izin terlebih dahulu daripada suaminya. Itu juga bahagian daripada penghormatan istri terhadap suami. Yang ketiga adalah dalam menggunakan harta suami. Hendaklah si istri juga memastikan untuk berhati-hati dalam menggunakan harta suaminya untuk digunakan tepat pada tempatnya, baik itu keperluan rumah ataupun kalaupun akan bersedekah, hendaklah dia berpadan dalam bersedekah, yaitu boleh bersedekah dengan harta suaminya tanpa izin kalau ia sedikit, atau daripada harta ini diperuntukkan untuk 1 minggu atau 1 bulan dan ada lebihan karena penjimatan yang dilakukan oleh si istri, dalam hal ini boleh bersedekah dan pahalanya dibagi 2 antara suami dengan istri. Hadza hadis yang pertama. Yang kedua, hadis diriwayatkan daripada Usamah radhiyallahu anhu. Nabi sallallahu alaihi wasallam qala qumtu ala babil jannah. Nabi bersabda, saya berdiri di pintu syurga. Saya berdiri di pintu syurga di sini tidak dijelaskan oleh Nabi bila. Adakah itu pada peristiwa Isra Mi'raj? Ataukah itu dalam mimpi? Ataukah Allah buka hijab oleh Allah Subhanahu wa taala untuk Nabi untuk berada di pintu syurga? Semuanya adalah hal yang bukan mustahil bila Allah Subhanahu wa taala berkehendak untuk melakukan hal yang sedemikian untuk nabinya. Karena sebelum-sebelum ini pun juga dalam beberapa hadis ada diceritakan ketika baginda Rasulullah sedang salat menjadi imam, lalu Nabi menghulurkan tangannya ke depan untuk nak mengambil sesuatu. Lalu kemudian Nabi SAW berundur ke belakang sehingga tubuh badannya mendekati kepada saf yang pertama. Sehingga saf yang pertama pun berundur juga ke belakang. Selesai daripada salat, Nabi beritahukan. Katanya di dalam hadis itu diberitahukan oleh Rasulullah SAW, sebentar tadi dibuka hijab. Sehingga saya nampak syurga. Dan saya nampak pokoknya. Dan saya nampak buahnya. Sehingga hampir saja saya ingin ambil dan petik buah itu. Makanya dihulurkan tangan itu oleh Nabi SAW ingin ambil buah itu.
Dan kalau saya diizinkan mengambil dan saya tunjuk kepada kamu, kamu akan dapat menikmati itu buah dan itu buah tak akan habis selama-lamanya. Karena buah daripada surga tak akan habis. Tapi Nabi tak jadi ambil. Ketika berundur ke belakang, katanya aku nampak neraka di hadapan aku. Sehingga seakan-akan aku akan terkena itu dahsyatnya api neraka. Makanya aku berundur ke belakang. So padahal waktu itu Nabi di Madinah. Masa itu Nabi di mihrab, tapi boleh nampak syurga, boleh nampak neraka. Tidak ada hal yang mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala untuk melakukannya dengan cara yang dikehendaki oleh Allah. Intinya Nabi bagi tahu, saya berdiri di hadapan pintu syurga, dan ini menunjukkan bagaimana keagungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga ditunjukkan segala-galanya oleh Allah kepada baginda Rasulullah, khususnya pada peristiwa Isra dan Mi'raj. 6. Faida ammatu man dakhalaha al-masakin, sehingga saya nampak dalam syurga ramai penduduknya itu daripada kalangan orang miskin. Syurga belum ada penduduk, tapi diperlihatkan oleh Allah kepada Nabi apa yang akan berlaku nanti terhadap syurga dan penghuninya yang akan berlaku setelah hari kiamat, itu ditunjukkan oleh Allah kepada Nabi di awal. Katanya aku nampak penghuni syurga ramai daripada mereka kalangan orang miskin. Adapun ashabul jaddi, adapun orang-orang selain daripada orang miskin, daripada kalangan orang kaya, orang yang ada jawatan dan kedudukan serta kekuasaan, mahbusun, terikat, terpenjara, menunggu giliran selesai hisab. Ghaira anna ahlan nar qad umira bihim ilan nar. Dan yang ketiga, golongan orang-orang ahli neraka yang memang layak masuk neraka, maka mereka dicampakkan ke dalam neraka. Jadi ada 3 golongan di sini. Yang pertama, al-masakin, orang-orang miskin. Yang kedua, orang-orang ashabul jad, orang-orang yang banyak harta dan orang yang berkuasa ataupun orang yang memiliki keduniaan apapun yang dimilikinya. Yang ketiga adalah orang yang memang sudah tercatat sebagai penghuni neraka. Jadi hadis ini berbicara tentang hisab. Pertanggungjawaban yang akan dipertanggungjawabkan oleh setiap individu di hadapan Allah Subhanahu wa taala atas apa yang ia lakukan di dunia, khususnya terkait dengan harta. Karena di sini disebutkan miskin dan orang kaya, atau miskin dan orang berjawatan. Merujuk kepada orang miskin yang tidak punya apa-apa, orang miskin yang tak punya jawatan. Yang kedua, orang kaya dan orang yang berjawatan. Oleh kerana dalam pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa taala, di mana Allah berfirman, waqifuhum innahum mas'ulun. Nanti orang di hari kiamat diperintahkan, berhenti dulu, jangan jalan, stop untuk disoal, ditanya. Innahum mas'ulun, mereka akan disoal. Apa soalannya? Waman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, waman ya'mal mithqala dzarratin syarran, barang siapa yang beramal dengan amalan sebesar biji zarrah. Siapa orang nak kira amal sebesar biji zarrah selain daripada Allah Subhanahu wa taala? Tahu zarrah? Macam mana zarrah? Kalau tengah hari ada orang matahari masuk dekat tingkap kita, nampak macam habuk. Kecilnya setiap satu daripada habuk, itulah zarrah tu. Siapa nak kira? Hanya dia saja boleh kira. Yang baik dan juga yang buruk, yang jahat. Oleh kerana amal sekecil itu akan ada pertanggungjawaban pada harta, maka semakin banyak harta, semakin banyak pertanggungjawaban kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan bagi kita orang kaya masuk neraka. Tidak, pertanggungjawabannya atas harta yang dimiliki, daripada mana ia dapat, kepada apa ia guna, pada setiap duit yang dimiliki,
Itu pertanggungjawaban. Tsumma latus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Kamu nanti akan ditanya di hari kiamat nanti. Dalam hadis yang lain ketika tidak akan tergelincir kaki seorang nanti di hari kiamat kecuali akan ditanya tentang 4 perkara. Di antaranya wa an malihi min ayna iktasaba wa fima anfaqa. Pada hartanya, daripada mana ia dapat, kepada apa ia guna. Wa in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Semua yang di langit dan di bumi akan datang kepada Allah one by one. One by one. Tak ada lawyer, tak ada best friend, tak ada Gen Z, tak ada masih. Tak ada handphone, tak ada chat GPT, tak ada apa namanya AI. Masih. Tak ada guambela, tak ada masih. Tak ada bodyguard, tak ada. Kalau semua akan one by one. Illa atir rahmani abada. Lagat ahsahum. Mereka ketika datang kepada Allah Subhanahu wa taala dah dikira, dah dihitung. Wa'addahum adda. Setiap bilangan perhitungan itu sudah dikira. Wa kulluhum atihi yaumal qiyamati farda. Semua akan datang kepada Allah satu. Tanpa ada sesiapa yang mengiringi untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Oleh kerana proses itu akan terjadi, setiap orang akan berhadap dengan Allah dengan situasi seperti itu, maka yang paling banyak masa untuk dipertanggungjawabkan adalah orang yang semakin banyak kesibukan di dunianya dengan hal-hal yang bersifat harta atau kekuasaan. Sekali lagi, bukan bermakna orang kaya itu akan celaka atau orang berjawatan akan celaka. Pertanggungjawaban. Nabi bersabda, ni'mal malu salih fir rajul as-salih. Sebaik-baik harta yang baik itu bila berada di tangan orang yang baik. Tak apa jadi jutawan, tapi jadi jutawan yang baik. Jangan jadi jutawan rasuah orang, ambil duit orang dengan cara tidak halal. Faham tuh? Karena di sebalik ini semua ada pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Adapun orang-orang miskin, orang miskin di sini dirujuk kepada orang miskin yang redha, orang miskin yang baik, orang miskin yang saleh. Sehingga orang miskin ini akan dipertanggungjawabkan amal ibadahnya dan dipertanggungjawabkan hartanya. Oleh kerana dia miskin, tak punya banyak duit, tak punya banyak harta, maka hisabnya pun juga pendek. Hisabnya tak panjang. Disebabkan tak ada banyak yang akan dihisab. Berbandingkan kepada orang yang banyak zeronya, maka dalam hal ini dia pun pertanggungjawabannya pun juga akan menjadi banyak juga di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tayyib, ini perbezaan antara yang kedua. Aku melihat ini bukan beranu semua orang miskin masuk surga. Tidak juga. Kalau orang miskin tak salat. Orang miskin tapi dia tak mau kerja. Orang miskin malas. Orang miskin dia sengaja memiskinkan diri untuk mengharap pemberian daripada orang. Miskin seperti ini, miskin yang dicela dalam agama. Oleh hada dikatakan laisal miskin man tarudduhu tamrah atau tamratan. Bukanlah orang miskin itu bukan orang yang datang minta dikasih 1 korma, 2 korma dia pergi. Bukan itu miskin. Miskin itu orang yang dia tak punya apa-apa tapi dia tak menampakkan kalau dia tak punya apa-apa. Dia jaga kehormatannya, tak mau jadi peminta-minta kepada orang. Dalam hal ini miskin yang dimaksudkan dalam hadis ini merujuk kepada orang soleh yang baik, yang tak banyak harta, namun dia dalam keadaan redha, maka hisabnya adalah lebih singkat berbandingkan orang kaya yang banyak duitnya, hatta dia orang soleh, hatta dia akan masuk surga juga dengan ibadahnya dengan memiliki harta. Tapi tetap proses pertanggungjawaban harta dan kuasa itu menjadi pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga adalah orang yang memang sudah masuk neraka. Kemudian kata baginda Rasulullah, wa qumtu ala babin nar, dan saya berdiri di pintu neraka.
Faida ammatu man dakhalaha an-nisa. Saya nampak di dalam neraka yang banyak adalah perempuan. Hadis ini berbicara juga bahwasanya secara khusus Nabi mengatakan kalau di dalam neraka banyak perempuan merujuk kepada beberapa sebab. Yang pertama, merujuk kepada banyaknya perbuatan pelanggaran yang dilakukan oleh perempuan, sehingga karena banyaknya perempuan melakukan pelanggaran itu, maka dikatakan penghuni neraka itu banyak dari kalangan perempuan dari aspek dua pelanggaran. Yang pertama, pelanggaran dia tidak bersyukur kepada suaminya. Yang kedua, mulutnya suka mencerca, memaki, melaknat orang. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda setelah menyampaikan khutbah pada hari raya, "Ya ma'asyaran nisa, wahai sekalian perempuan, bersedekahlah kamu. Sesungguhnya aku nampak di neraka ramai daripada kamu." Seorang perempuan berdiri dan bertanya, "Ya Rasulullah, kenapa kami banyak di neraka?" Ketika Nabi mengatakan bersedekahlah kamu, sesungguhnya aku nampak perempuan itu banyak di neraka, bukan ingin beritahu kamu semua masuk neraka, bukan begitu. Ingin memberitahukan adanya perbuatan yang banyak dilanggar oleh perempuan, disebabkan oleh karena pelanggaran itu ramai perempuan berada dalam neraka. Jadi merujuk bukan kepada jantina perempuan, tapi merujuk kepada perbuatan yang banyak dilanggar oleh perempuan. Jadi kalau perempuan tidak melakukan pelanggaran itu, ya dia jangan merasa dirinya termasuk orang neraka. Kalau dia melakukan pelanggaran itu, ya dia sendiri yang register di situ. Apakah itu? Kata baginda Rasulullah SAW, فَإِنَّهُنَّ يَكْثُرْنَ اللِّعَنْ وَيَكْفُرْنَ الْعَشِيرِ. Yakthurna li'an, suka melaknat, suka maki, suka caci. Yang kedua, yakfurnal ashir, suka mengingkari ihsan dan kebaikan suami. Sebanyak mana kebaikan dilakukan, satu daripada sekian banyak kebaikan ada yang tak baik, yang diingat yang tak baik. Oleh kerana dua sebab ini yang banyak dilanggar oleh perempuan, Nabi mengatakan, aku nampak ramai daripada penghuni neraka, daripada kalangan perempuan, merujuk kepada dua perbuatan yang banyak dilanggar oleh perempuan, yaitu mulutnya dan juga sikapnya kepada suaminya. Fa'idha ammatu man dakhalaha an-nisa. Naam. Jadi sebaliknya, bila ingin tahu bagaimana banyaknya perempuan masuk dalam syurga, dengan dua hal. Jaga mulut, jaga suami. Seperti mana dua hal itu menjadi sebab ramainya perempuan masuk neraka, meninggalkan dua sebab itu menjadi sebab ramainya perempuan masuk syurga. Olehada fil hadis dikatakan, idza sallat al-mar'atu khamsaha wa ata'at zawjaha wa hafizat farjaha dakhalatil jannah min ayyi abwabin sya'at. Kalau seorang perempuan itu taat kepada suaminya, ata'at zawjaha, kemudian menjaga kehormatannya dan salat 5 waktu. Jika seorang istri salat 5 waktu, taat pada suami, dan menjaga kehormatannya dalam ketiadaan suaminya, maka dia boleh masuk syurga daripada pintu manapun juga. Yani kalau ada pintu namanya pintu rayyan, pintu orang berpuasa. Ada pintu salat. Ini perempuan boleh masuk daripada sekian semua pintu itu kalau dia jaga hak Allah pada salat 5 waktunya. Kalau dia jaga hak suaminya itu taat. Yang ketiga adalah kalau dia menjaga kehormatannya. Paham tom? Suami, tunggu dulu. Ditanya dulu oleh Allah Ta'ala. Apa kamu ajar kepada istri kamu? Apa tuntutan istri kepada kamu sudah tunaikan? Suami banyak disoal.
tentang hak istri sudah ditunaikan atau tidak. Naam. رب العالمين يا رحمن يا رحيم صل ربي وسلم على خير المرسلين